yang terhormat panitia perwakilan penggawa, yang terhormat Bapak Al-Mukarram, Bapak Ustadz Eki, yang alhamdulillah sudah ada di lokasi. Yang terhormat Bapak Ketua RT 06 dan juga Bapak Ustadz Budi. Beliau adalah tokoh daripada agama di RW 8 dan alhamdulillah beliau juga di daerah di seksi agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sekalian, sebelumnya saya dititipkan pesan sama Pak RW karena Pak RW ada kegiatan di depan yang mana itu bukan kegiatan RW 8 sebenarnya. Itu kegiatan daripada kegiatan kelurahan lembaga pemberdayaan masyarakat yang mana kegiatannya itu tiap tahun muter di Kelurahan Ciloyom. Kebenaran di sekarang untuk menyambut HUT Kota Bandung yang ke-212 Kelurahan Ciloyom ada jatahnya di RW 8. Jadi beliau meminta maaf tidak bisa hadir dalam acara ini. Jadi saya selaku sekretaris mewakili. Kami dari jajaran pengurus daerah RW 8 sangat antusias sekali dan berterima kasih bahwa kegiatan dari pengajian penggawa ini sampai sekarang masih kondisi jalan. Dan saya selalu menginformasikan kepada warga dan kepada aparatur daerah di RW 8 dan RT 1-9 bahwa RT 06 ini organisasi penggawa adalah sebagai contoh di RW 8. Dan kita berharap di RW 8 ini bukan hanya di RT 6 saja, kita berharap di semua RT yang ada di RW 8 ada kegiatan-kegiatan yang mengacu pada Islami yang mudah-mudahan ini adalah sebagai pendongkrak seperti halnya tadi kalam ilahi yang dilaturkan oleh Ibu Dewi Komala yang mana mengingatkan kepada kita yang pada intinya kita harus benar-benar bisa menggali amal ibadah kita untuk bekal kita di akhir. Ini salah satu pembimbing, salah satu pembuka kita di dunia ini. Jangan sampai kita terjebak kepada kesibukan dan kebutuhan pribadi kita masing-masing. Ada yang lebih utama bekal kita nanti di akhir. Yang lebih utama kami berharap bila mana ada sesuatu hal dari penggawa, ada yang harus dibantu oleh daerah, kami berharap berkomunikasi dan berkoordinasi yang mana pada intinya dalam setiap hal kegiatan program apalagi menyangkut mengundang massa atau mengundang banyak orang, tentu ini bukan hal mudah. Ini benar-benar pekerjaan yang harus dilaksanakan bersama, bahu-membahu. Kita paham kondisi dan situasi sekarang ini, khususnya masalah di kemasyarakatan ekonomi, kita merasa berat sekali. Dan kita juga meminta maaf kepada warga masyarakat yang saat ini belum mendapat bantuan dari pemerintah. Kami dari aparatur pemerintah, khususnya di KRW dan KRT, terus mencoba mengajukan, tapi ternyata belum maksimal. Kenapa kami sampaikan informasi ini? Yang intinya supaya warga masyarakat bisa memahami keadaan situasi kondisi yang ada di daerah kita ini, dan yang lebih utama kita harus berbesar hati, kita harus yakin kepada yang di atas bahwa sesuatu yang dirasakan oleh kita itu ada skenario yang telah ditentukan oleh Yang Punya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik Bapak dan Ibu sekalian, mungkin sambutannya tidak panjang lebar. Dengan dasar harapan kami bahwa pekerjaan penggawa ini terus berjalan, kontinu, dan apapun yang terjadi dipertahankan jalan terus. Dan tadi seperti yang saya paparkan, bila mana ada sesuatu hal yang perlu dukungan atau bantuan support dari kelurahan RW 8 dan juga mungkin dari
DKM Al-Hidayatullah, mari kita koordinasikan dengan catatan tujuan kita bersama bagaimana masyarakat di RW 28 ini bisa menjaga rasa daripada keislaman kita, gitu, religi kita tentang kehidupan di dunia ini. Bapak dan Ibu yang sekalian, sekali lagi saya minta mohon maaf yang sebesar-besarnya bila mana ada perkataan atau pemahaman dari saya yang salah. Kalau minta maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, alhamdulillah dengan qudrah dan inayah dari Allah kita bisa berkumpul di tempat ini. Mudah-mudahan tempat ini penuh dengan kebarokahan karena dipakai jihad ya. Non jihad jihad ke jihad ngaji malam Ahad. Mudah-mudahan apa yang kita amalkan saat ini dicatat oleh Allah sebagai amalun sholih, sebagai investasi yang tiada rugi akan kita kembali kepadanya nanti sebenar-benarnya kembali. Dan saya tak lupa mohon hormat kepada para sesepuh, baik pengurus dari dalam penggawa dari jajaran RT, kemudian RW, dari Bapak Sekretaris ya, perwakilan RW, Pak RW nggak hadir, oh ada di depan, kemudian RT, RW, apa lagi, tetangga RT, kemudian para asatid sesepuh ya, saya hormati, mohon maaf apabila saya berbicara di sini kurang beretika atau gimana, mohon maaf. Nanti saya mematulah apabila nanti cara penyampaian tidak berkenan. Ya, dipapaitan heula Pak ya. Papaitan heula daripada ante di pangkalan mutrukan dipapaitan heula. Ya tambah bade ditampi malah jadi tampi. Ya. Dan alhamdulillah saya diundang untuk pengajian malam ini. Sebetulnya udah 3 bulan kebelakang Pak saya diundang, tapi takdir Allah. Mungkin kesempatan pada saat ini kita bisa berwajah ya. Mudah-mudahan kita bisa menjalin hubungan silaturahmi. Ada permintaan dari panitia katanya untuk pembahasan sekarang, yaitu adalah fungsi dari silaturahmi. Ya, manfaat dari silaturahmi itu apa? Tapi sebelum saya menjelaskan apa yang harus saya jelaskan, saya memberikan pandangan dulu. Karena dalam pengajian-pengajian itu biasanya suka ada penyakit ya, mudah-mudahan penyakit ini tidak ada pada diri kita selama kita mengikuti pengajian dimanapun kapanpun ya. Ada 3 penyakit yang harus kita hindari ya dalam pengikutan pengajian. Yang pertama penyakitnya itu hese datang dan can balik ya, di mana-mana dia gitu, hese datang dan can balik gitu.
Ayah di daerah saya itu suka dipakai MC geus sakali deui kan gitu. Terus saya sakali deui kan gitu. Sabari can biji orang jamaah teh. Karena mereka itu menyamakan, mengkiaskan pengajian yang saya datang gancang balik teh naon sarua jeung haji plus gitu. Haji plus semua Bu. Ini pangpanerina balik pangheulana kan gitu. Bari terapkeun lamun teh Jumatan plus ngaji plus kan gitu. Saya datang gancang balik. Terus anu kaduana nyaeta panyakin pengajian mah tuluh biasana Bu nya beda jeung nonton hiburan. Ari nonton hiburan mah tinu meletet jadi kolot. Upami ngaji mah tinu molotot jadi tuntunna beureum kan gitu. Komo upami pasihan mubaligh teh anu teu caringeus kan gitu. Komo dibere mubaligh mah ka aki-aki ngomongna lalaunan geus we. Anu kapuluh penyakit pengajian naon? Ayo hafal? Barho. Sono Bu. Sound system ya. Aduh. Penyakit pangaosan teh sono tidak bahasa Indonesia itu kangen. Gitu, kan. Tapi yang dimaksud kangen ini bukan seperti ini. Kepanitia kapan ya mau ngaji kan gitu. Kalau ngaji itu untung Bu ya. Yang namanya ngaji itu untung semuanya. Kenapa untung? Ada ngincoin 2.000, ayo konsumsi menang. Lebih di 10.000 tadi. Ya, so ke rumah ngaji kan gitu. Ya. Kirahan ngaji kapan dia teh. Bukan seperti itu, kangen dengan ilmu bukan. Tapi kangennya gini. Eta ieu ti imah dikaji padahal sakimah. Kadang-kadang tatangga deukeut gimana ngareneng ingin di imah ke tempat pengajian saparat jalan ngobrol terus gek diuk duaan ngobrol deui wae kan gitu nalika ustaz ceramah ngobrol deui wae sampai kaberes kan gitu eta siga kangen gitu sono gitu kan sono ngobrol padahal mah jempele nya dasa imah kan kewe ngobrol mah di imah kan gitu. Jadi pengajian itu tidak ada hasilnya ya. Pancen ustaz oke yang penting mengaji mah datangna we gitu nya gitu. Tapi kan ada nilai plusnya. Ya, entah sampai punten dina ngaji mah indir bodoh balik indir bodoh balik belegu gitu. Kayak nah, ini kalau bahas seperti itu. Itulah Bu sebagai pembuka dari saya. Jadi 3 penyakit mudah-mudahan kedepannya di dia mah tak ayahnya kamu aja tak ayahnya saya nukitulah. Nah tapi di emot di dia teh ada sami di daerah abi wajina kan mau kabih gitu kan. Hadirin para hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sesuai dengan tema Pak, yaitu manfaat silaturahmi. Kita harus tahu Rasulullah SAW pernah memberikan statement pada kita semua. Kalau kita sering bersilaturahmi, kita akan diuntungkan dengan 2 keuntungan. Keuntungan ini tidak bisa dibeli oleh harta, tidak bisa dibeli oleh kekayaan. Apa kedua keuntungan tersebut? Rasulullah pernah bersabda, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi." Barang siapa yang ingin diluaskan rezekinya kan gitu. Tuh Ustaz, engkau tadi menyebutkan lain ku harta, lain kekayaan, Bu. Namina rezeki mah luas. Bukan harta saja. Bukan harta benda saja, tetapi rezeki itu luas. Ari budak rezeki sanes Bu. Pak. Rezeki nah buat rezeki titipan. Nah, titipan. Jadi segala titipan itu rezeki. Ya, kenapa anak disebut rezeki? Karena anak itu sesuai dengan doa kita.
Ya rahasia Bapak Ibu upami punten bisa upami nuju ngalaksanakeun sapat tenon, non sapat tenon. Eta we lah gitu ya. Cik doana naon Pak? Bismillah. Terus Alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah namanya. Sadetik kan gitu. Bari turun Bismillah, alhamdulillah bari turun. Bu, doana naon Bu? Upami sapat tenon. Allahumma itu salawin aja. Kesebaran budak kaca. Ada Bu. Ya, budak geus 4 atau budak geus 5 ari doa eta teu apal gitu kan. Ya, tadi ada Bapak yang hafal. Allahumma jannibnas syaitan wa jannibnas syaitan bima razaqtana. Dituntun doa eta aya kalimat bima razaqtana. Artinya waktu ada bana teh. Eta mah atuh sarua yang dendahan. Jadi di ujung doa itu ada kalimat bima razaqtana. Artinya kita memohon kepada Allah supaya dikaruniakan rezeki. Rezeki dirinya teh nyaeta anak. Maka betul dari orang bijak menyatakan banyak anak itu banyak rezeki. Ya, gitu. Wah, angker dia semua anak itu. Jadi nikmati nanti Bu. Ya, jadi nikmati. Abi mah putar neme 3 Bu, bojo neme 1. Ya, gitu ya. Dinikmati ya, Pak. Ya. Dari nambah wallahu alam. Itu. Jadi kita apabila sering bersilaturahmi akan apa? Salah satunya memang diluaskan rezekinya. Ya, dimanapun dan kapanpun. Yang kedua kata Rasulullah, wa anun sa'alahu fi asari. Kalau kamu ingin dipanjangkan umurnya, gitu kan. Faliyasil rahimahu, maka perkerat, kuatkan tali silaturahmi. Jadi yang kedua itu manfaat silaturahmi itu apa? Kita itu akan tetap panjang umur. Maksud panjang umur itu bukan sesuai jumlah, ya bukan sesuai jumlah. Abi mah yang panjang umur ya Allah kan gitu. Ya. Jadi panjang umur teh urang mah kahayang teh 40 tahun. Aya anu 70, 80. Cung di dia anu 70. Daya anu dipengker. Bu, yuswa 70 tahun aya. Tacan aya anu dipayun tacan. Jujur ya teh aya 70 tahun. Aya. Turun 60 tahun, Cung. Saha? Alhamdulillah. Di barunya Bu mata naros. Diri dia aya anu kasepuh di angka 60 70 abi mah takjub. Takjub teh naon, Pak? Lain kaget, lain kaget. Kan teh terpesona lah gitu nya takjub teh. Jadi urang mah hormat kasepuh teh. Kenapa saya takjub kepada orang tua yang umurnya 50, 60, 70 sampai seterusnya masih hidup? Karena saya yakin mereka itu pernah ngalaman neraka. Ya, Bu, terus Ibu anu yuswa 60 kantos ngalaman neraka. Tapi yang umurnya muda seperti saya 17 tahun. Saya umur 47. Kemudian ada yang umur 30, ada yang umur 17 tahun. Mereka itu cantang tuh ngalaman. Oh, cikang bakal yakin bakal kolot. Gitu. Tuh, udah oke yakin cantang tuh urang teh bakal kolot. Ibu bapak aya menuju masih kena jarak jauh. Bakal salawasna jajan. Ibu geulis bapak kaset bakal salawasna, ibu geulis bapak kaset. Oh, ya. Jadi seiringnya waktu. Makanya malaikat Israil mah lain ngadoho anu kolot. Lain ngadoho anu kering. Tapi ngadoho anu hirup. Ya, tentang buka perasaan dia, urang masih kere ngoras.
jauh pimaot teh bukan loba nu maot teh budak ngora teu boga panyakit nya ujug-ujug maot. Tapi aya nu kolot 80 tahun can waktuna mah gitu. Kemudian ada misalnya orang yang sakit terbaring, sakit teh gula, stroke, 30 liang, dugikan 15 tahun eta di kasur diurus kumaha gitu. Aya can waktuna. Ya, makanya kita harus yakin dan mempersiapkan. Jangan kita menghindari dan takut atas kematian, tapi siapkan kematian ini. Mudah-mudahan kematian kita berawal atau berujung husnul khotimah. Ya, mudah-mudahan. Tahu jantan yang dipanjangkan umurnya bukan jumlah, tapi biarpun jumlah umurnya muda 20 tahun, 30 tahun, kemudian dipanggil Allah Subhanahu wa taala, tapi tetap selama kita ya berbuat kebaikan akan dikenang oleh masyarakat. Jadi upami banyak masana panjang umur teh kieu sanaos umurna pendek tapi eta dikenang ku samudeureun urang sadayana, ku wargi urang, ku tatangga urang. Jadi lamun ngadangu nami urang teh dadosa we doa teh gitu. Tapi jalma anu mana umurna punten kolot, badegong, ya nalika maot urang teh nu ngadangu we. Ya Bu. Jadi kan aya jalma anu kolot, badegong, teu tobat-tobat, pas paehna teh keur nyekek botol gitu kan. Pagawean teh nyokot bopean batur tetau aya sendal halus di buruan batu dicokot ku sekolah teh ditakdirkeun maot bae. Kan ditakdirkeun maot bae. Betul. Dobol deui ampun bae. Ditakdirkeun maot bae. Maot karunya ya tadi jelema maot gitu. Tah nalika tos maotna urang ngadangu jalma eta kumaha Bu? Alhamdulillah. Ya, tapi nalika urang ngadangu jalma soleh bageus sanajan ngora maot ngagolosor we innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu ghafirlahu sambil nyurujukeun cipana lantaran sedih dikantungkeun ku jalma anu soleh. Tapi lamun ditinggalkeun ku jalma nu doraka lumpeng. Ya, kadang-kadang atoh urang teh alhamdulillah aman ayeuna mah popoyan teh. Da si eta geus leuweung kan kitu. Tah Bu, mata pilih rek nu mana? Panjel mata ya rupa-rupa aya budak duit kolot, aya kolot budak terus aya kokolot betul. Cek kurang kemana Pak? Budak pikolot iya. Wah, aya budak pikolot. Ya, sanajan budak ngora tapi dipika sepuh. Siga tadi sekretaris RW kan gagah ganteng sesek salirana. Saya yakin umurnya tidak akan jauh 17 tahun. Ya, tapi kan dipika sepuh. Ya, dipika sepuh, jantan sekretaris RW, dihormat kurang sadayana kan gitu kan. Batak barja Pak, jalma anu ngora dipika sepuh gitu. Jadi itu Pak. Jadi manfaat silaturahmi itu apa? Yang pertama diluaskan rezekinya, yang kedua akan dipanjangkan umurnya Allah Subhanahu wa taala. Biarpun kita sudah meninggal dalam waktu yang singkat, dalam waktu usia yang singkat, tetapi nama kita akan terus dikenal ya dengan kebaikan-kebaikannya. Tinggal kita ingin ya diluaskan rezekinya, kemudian dipanjangkan umurnya. Tinggal kita harus tahu makna silaturahmi yang sebenarnya itu apa. Tuh, anu hafal silaturahmi yang sebenarnya itu apa? Kan tadi keuntungannya ada dua ya. Diluaskan rezekinya, dipanjangkan umurnya. Jadi erek kurang hayang diluaskan rezekinya, dipanjangkan umuran kumaha.
silaturahmi naon apa naon. Cik, yang disebut silaturahmi itu bagaimana? Mengandungkan kasih sayang suami orang dengan istri Orang. Amin. Aduh, kapan tadi? Pada era mah tos ngetren loh. Ya, kayak istilah non salaki pamajikan pasel wajar, untuk wajar mah lain salaki lain pamajikan tapi ngomong mesra kan gitu. Saya kan untuk wajar mah. Tidak ayat itu. Ayat itu mah jangan pemu. Anu ngajauh lagi itu mah jangan pemu. Berarti ayat mas saya. Gitu. Ayat. Ke pariksaan WA anak tuh. WA anak pariksaan bapak. WA bojo pariksa. Bojo istri ibu pariksa WA bapak. Jing batul mesra tuh. Dan gitu. Hari jumpa majikan WA anak. Dia sia tuh gitu. Gitu ya. Bisa gitu ya. Itu gelap deh namanya tadi. Makna silaturahmi tadi yaitu menyambungkan kadede. Secara bahasa betul silaturahmi itu penyambung. Ar-Rahim itu kayak kasih sayang. Tapi Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 1 pada akhir ayat itu Allah menegaskan kepada kita semua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wattaqullahallazi tasaaluna bihi wal arham. Apa Bu? Pak apa? Itu biasanya sering awaskeun dina anu hajat nikah. Ya, upami kori-kori di piwarang ngalantunkeun. Asa kumaha ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an. Kamu ngalantunkeun mah naon Bu? Lagu. Candut kan gitu ya. Baca ayat suci Al-Qur'an ya. Biasanya salah satunya maca ayat eta. Ya, surat An-Nisa ayat 1. Kata Allah, wattaqullahallazi tasaaluna bihi wal arham. Ketika kalian akan membaca ayat itu, kalian pasti akan mengetahui makna silaturahim yang sebenarnya. Jadi silaturahim teh Bu anu kagambar ku urang teh naon? Sasalaman. Terus naon deui? Cipika-cipiki ya, lamun awewe, mun laki. Lalaki ada ayat cipika-cipiki gitu kan. Kalau budak aya mah ngetren lain cipika-cipiki teh naon di alunan Bu? Pipi ya, pipi jeung pipi. Pan aya jelema teh cipika-cipiki teh naon ngadu naon sila. Ya, gitu. Oke, mah kira-kira cipika-cipiki teh ngadu bitis gitu. Ya. Jadi banyak orang yang mengartikan silaturahmi itu sempit Bu, Pak. Sekedar bersalam-salaman, cipika-cipiki, anjang sono, ngariung mungkulu, ujung-ujungna barang dahar, barang kecerakan, barang hakan, terus barang hakan bubar, ya. Ilaharnya seperti itu, ya. Tidak salah Bu, tidak salah Pak. Tapi kita jangan mengartikan silaturahmi seperti itu. Gitu. Makanya ketika kita ingin berprinsip, ingin bermanfaat silaturahmi, yang tadi yang sudah dibuka manfaat silaturahmi itu apa? Akan diluaskan rezekinya, kemudian akan dipanjangkan umurnya, maka kita harus tahu makna silaturahmi yang sebenarnya. Dan silaturahmi itu bukan sekedar bersalam-salam, itu masih bagian kecil, ya. Si urang mah satai kukuna gitu. Anjang sono ngariung mumpul itu sebagian kecil lah. Tapi kita harus memahami ayat Quran surat An-Nisa ayat 1. Itulah makna silaturahim yang sebenarnya. Allah memberikan kabar kepada kita. Wattaqullahallazi tasaaluna bihi wal arham, kata Allah. Hendaklah kalian bertakwa kepada Allah.
allazi tasa'aluna, yang dengan namanya kita saling berbagi, saling meminta. Tahu Pak, dia dalil lamun jalma gaduh kabutuh eta teh biasana sok mamawa nama Allahnya. Misalnya orang bawa pangabutuh ka agama lain, kata tangga ka dulur, tang atuh nyai cik atuh tulunganna kana Allah nya. Dan eta biasana bab naon teh? Bab kama pangabutuh. Bab nginjem duit. Kemudian eta ujung-ujung sok ngajak mamawa Allah. Naon dalilna ka eta? Wattaqullaha allazi tasa'aluna, yang dengan namanya kita saling berbagi, saling meminta, wal arham, dan jagalah rahim-rahim. Bu, Pak, eta ayat yang menerangkan makna silaturahim yang sebenarnya. Paham tidak? Bu, paham? Bapak paham? Upami paham ya kosannya. Upami paham, begitu paham, tapi jelaskan. Paham tidak? Tidak. Teraskan. Masih semangat? Masih. Wah, hebat. Di tahun seberapa? Tahun 12 siap? Tahan? Barang tahan, abdi mana tahan? Abdi genop. Ya. Jadi ayat itu pertama kali Allah memberikan kabar bahwasanya kita itu harus bertakwa kepada Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Dan yang kedua, Allah menyeru kepada kita, memerintahkan kepada kita dengan kalimat wal arham. Tah kalimat wal arham teh Pak, Ibu, upami Bapak Ibu anu sering ngaos, ya, sering ngaos sih Pak. Ngaos naon? Al-Qur'an lain ngaos Facebook kan ya. Ya. Ngaos Facebook mah biasanya sok kepo tadinya gitu. Ngaos Al-Qur'an eta teh cenah cek ilmu tafsir aya kalimat anu dibuang. Anu disebutkeun. Seharusnya begini, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wattaqul arham gitu. Satadina mah seperti itu. Hendaklah kalian bertakwa kepada Allah yang dengan namanya kita saling berbagi, saling meminta, wattaqul arham. Tetapi disingkat menjadi wal arham. Dan jagalah rahim-rahim. Imam Al-Qasimi dina tafsirna menyebutkan ayat kalimat yang dibuang itu wattaqul arham. Jagalah rahim-rahim. Bu, Kak Irong teu urang, ngatos henteu. Nah, Allah teh nya kawitan tadi miwarang takwa, ujung-ujungna suara ngajaga rahim. Ngatos teh. Henteu cung teu kahartos cung. Cung teu kahartos. Lamun teu aya maju bari mantas ya. Sinalieun. Ya, insya Allah lah warga di rumah ahli pengawasan. Jadi diterangkan, oke? Ya, cak gue kade ngaji mah, ya saeutik tapi ngerti, untung panjang, ribet kan gitu. Maka tadi jadi oke, diuntang sampai ini bodoh. Alam balik pelaku balik nonton kawin lagu nonton kawin Imam Al-Qasimi menyatakan wattaqul arham, jagalah rahim-rahim. Bu, ieu teh dina ilmu pasantren aya ilmu balaghah. Upami bapak ibu kantos pasantren, lain pasantren di Kebon Walu kan ya. Ya, mondok diajar kitab kuning eta teh dina ilmu balaghah disebutna teh majaz mursal kiasan. Ya.
Wattaqul arham. Jadi kalimat al-arham itu majaz mursal yang memiliki makna min itlaqil mahal lil iradatil hal. Yang artinya disebutkan tempat tetapi yang dimaksud adalah yang menempatinya. Atas Pak. Disebutkan tempat tetapi yang dimaksud isinya. Iya, ilustrasinya. Bapak-bapak yang perokok berat atau napi pemuda budak leutik oge bisa ngarokok ya. Taruhlah urang sok ngarokok dari mata. Biasana nu ngarokok oge ningali asbak pinuh teh rujit. Terus apa? Terus laras. Ya, komodin tah ngarokok. Eta isu-isu terek gawe lantaran tos sarapan dina halaman di buruan kieu bari ngopi. Ningali asbak pinuh. Cangkang rokok, buntun rokok, calaca, sayuran anu teh anu teu beak dikadinakeun rujit. Eta ka pamajikan, mama punten pamicieunkeun teh asbak geus pinuh. Cik, eta anu jadi salaki mitah ka jadi istrina, kita micieun asbak. Anu kabayang ku istrina teh naon anu dipicieun teh asbak. Nah teh isina? Isina. Runtah anu aya dina asbak. Kumaha dipicieun jeung asbakna? Berlaku teh nya gitu. Atuh melotot. Nah, imane teu mikir gitu. Hartos. Nah, anu ngajawabna budak hartos. Hartos gitu. Hartos cepat gitu. Cepat buah. Anu kaduana, misalnya ibu sedang masak di dapur, sasak siksi kan gitu. Ningali wadah luntah pinu, didet-dedet geus pinu bararau. Ya, terus nitah nu jadi anakna nyari hujan micieun teh eta tempat luntah terus pinu gitu. Cik anu kabayang ku budak naon kudu dipicieun? Tempat runtah ya. Nu kabayang teh eta runtah nu aya dina tempat sampah. Begitu pun kalimat wattaqul arham kata Imam Al-Qasimi. Kalau ketika kita membaca kalimat wattaqul arham maka makna yang sesungguhnya itu adalah yang menempati rahim seorang ibu. Sahawae anu kaluar ti rahim seorang wanita itu. Satu, bisa anak keturunan ya. Yang kedua, keluarga. Yang ketiga, kerabat dekat. Eta maksudnya. Jadi lalu diawas tina kalimat wattaqullahallazi tasaaluna bihi wal arham, maka maknanya hendaklah kalian bertakwa kepada Allah. Dengan namanya kita saling berbagi, saling meminta, dan jagalah pribadi-pribadi kalian, keturunan kalian, keluarga kalian, kerabat dekat kalian, supaya sama satu visi dan satu misi, yaitu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agama Bu, ayeuna makna silaturahim yang sebenarnya naon? Urang babarengan ngajaga katakwaan. Ya. Urang pribadi, anak urang, turunan urang, keluarga urang, babaturan dekat urang aja kana pitakwa. Ta eta anu sebatas silaturahmi yang sebenarnya. Alhamdulillah ya ini. Acara pengajian umum persasinya anu di ayateun ku Panggawa ya eta teh ngajak ibu-ibu jeung bapak-bapak urang teh pikeun janten jalma anu tak ieu teh salah satu yang paling utama mempererat tali silaturahmi ya gitu. Maka terus syukur gitu. Terus pengurus musaroleh teh gitu ya eta.
Amin gitu. Itu Bu. Nah, jadi kembali lagi. Jadi silaturahmi itu bukan sekedar bersalam, bukan sekedar cap cipika-cipiki anyang sono, omong punten. Kadang-kadang ada orang mengartikan silaturahmi itu dikhususkan pada hari raya Idul Fitri wae. Ya, sampai punten Pak. Tuturubun jalma hayang lebaran di lembur. Di sana usaha di Jakarta, kalau takbiran masih kene di Jakarta. Jatuh turubun. Nadamu takbiran curi kan gitu. Dan bisa balik. Lantaran hayang lebaran di lembur. Padahal lebaran dari lembur oke jadi jauh. Terus lebaran di mana oke? Jadi. Ibu bapak jadikan pelajaran ketika kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala selama 2 tahun itu dengan makhluk Allah yang namanya corona ya. Setas corona bisa berubah segalanya. Ya, kemudian statement pemerintah lantaran usul corona dilarang mudik gitu. Tapi pulang kampung Boleh. hari mudik dilarang, hari tempat rekreasi dibuka kan gitu. Nah, tanya saya manfaat. Oh, berarti silaturahmi itu bukan Idul Fitri saja. Ya, dan Idul Fitri itu bukan ajang silaturahmi saja, bukan ajang saling memaafkan. Dan kadang-kadang Idul Fitri jadikan ajang saling maafkan. Padahal yang sebenarnya Idul Fitri itu adalah ajang saling mendoakan. Ya, mendoakan orang itu bahagia. Idul Fitri itu lain samping. Kata punten, anu aya jelema nu gede dosa pas aja tetangga kayak sesalamanan nungguan kayak pas Idul Fitri. Pertanyaannya, kita menjamin tidak umur kita sampai kepada Idul Fitri? Nah, ya, catat Pak, ketika seseorang meninggal, ya, biarpun urusan dengan Allah beres, tetapi urusan dengan tetangga kita, urusan dengan manusia yang lain tidak beres, tetap diharamkan kurang ahli surga. Maka lamun kurang gaduh kalepatan kata tangga, kawargi, saenggalna entong nungguan Idul Fitri. Pancik Rasul oge, lamun 2 musim nuju pasea, nuju benut, penglangkung ti 3 hari. Lima bunga atau 3 hari beres, 3 minggu, can wau 3 bulan, can wau kene 3 tahun, 30 tahun, geus gaduh 30 inju anger eta musuh gerot jeung eta. Alhamdulillah min dzalik. Turunan diturunkeun kitu patut teh. Jangan seperti itu. Ya, enggal-enggal. Ajang silaturahmi itu bukan sekedar bukan Idul Fitri saja. Idul Fitri saling memaaf, Idul Fitri saling mendoakan. Apa doanya? Taqabbalallahu minna wa minkum. Ya, saling mendoakan. Jadi urang teh lebaran teh kudu banja, lain sedih, lain curi kan gitu. Lain curi kan gitu. Nah, itu gambarnya lupa. Nah, kemudian dalam sebuah tafsir Ibnu Katsir, Rasulullah SAW pernah menyatakan, nanti di surga, nanti di yaumul kiamah ada sekelompok manusia yang akan ditempatkan oleh Allah di tempat surga yang sangat istimewa. Kurma surga istimewa nih, ya kan orang teh surga teh tempat numpang ademna, orang teh tujuan hirup teh tujuan maut, geus maut teh orang tujuan hayang cicing di surga. Nah, di surga tanda surga itu tempat yang dijanjikan oleh Allah. Tempat yang sangat adem, tempat yang sangat indah. Tidak ada duanya dibandingkan di alam dunia ini. Itu surga. Maka tujuan kabeh ka surga. Kemudian Rasulullah, nanti ada sekelompok manusia yang akan ditempatkan oleh Allah di tempat surga yang sangat istimewa, pakai sangat istimewa. Kata Rasulullah, surga ini akan melebihi surganya para nabi dan para syuhada. Wah, masya Allah. Ya,
Ibu hoyong, bapak hoyong. Ya, hoyong pasti. Hoyong lebat ka surga, kaum surga eta teh melebihi surganya para nabi dan para suhada. Eta para sahabat jawab kieu, ya Rasulullah, siapa berani? Rasulullah menjawab dengan baris tersenyum. Tapi Rasul menjawab tidak memutuskan satu golongan, si A, si B, si C gitu. Ya, untuk menyebutkan partai anu, ormas Islam anu paling tidak. Rasulullah menyatakan orang yang akan nanti disimpan oleh Allah di tempat surga yang sangat istimewa itu adalah orang-orang ketika hidup di dunianya itu saling menyayangi, saling mengasihi berdasarkan ruh Allah. Saling menyayangi, saling mengasihi berdasarkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu Pak, anu disebut teh naon? Dulur jadi batur, Batur jadi batur jadi ulur. Saya yakin Pak ya, yang berada di sini teh dengan Bu, boleh pakai dengan Pak kan ngayung. Atau dengan sahu. Ya, saya yakin yang di belakang di depan itu orang lain, tetangga biasa. Tetapi kata Rasulullah satu tujuan, seiman dan setakwa insya Allah, gitu kan? Akan dikumpulkan nanti di surganya Allah. Bu, Pak, hiji aki yang angka incu wajar. Nah, buat wajar. Turunan mana emang akhirnya itu sekarang ini anak ya ini kepo lantaran turunan anak waktu ini sudah macam dua itu ya kali Pak bahasa Sundanya sok bieu dia oke kieu Pak salah kina ujang ya nalika joget disusuran dicarekan ku pamajikan anak kali Nakarin dong. Bu kati si Ujang dicarekan ku pamajikan anak. Pamajikan saha? Nyambung enggak? Lah ya, bisa. Anu terseri berarti telat. Nah, Bu, Pak. Jadi aki Ujang kemana Ujang? Mesti dulu. Ya jom nonton beliau timnas. Seorang kakek dan nenek sayang kepada cucunya wajar? Wajar. Kenapa wajar? Betul kata si bapak itu lantaran turunana. Lain turunan? Nana, lantaran turunana, lantaran darah dagingna, kan gitu. Si Aki dan si Nini kata yang angka injuk wajar. Ya, Bu, Pak, lawan bapak disebut Aki, biasanya anyar bunga injuk hiji disebut Aki bangai Pak. Wih, luar biasa. Aki kan gitu. Ibu, lawan disebut Nini bangga, bangga. Ya. Komo lamun kayak incu hiji ya kan gitu boga incu eta teh lantaran bangga eta incu dikeueuh ku urang sampai dipopokan ku urang diibakan ku urang kemudian naon mesti ibakannya naon dipoekeun dipoyankeun teh naros Pak putu bubun nah tengah yang ya bangga aku cikan ini tuh Bang. Jadi jalma bapak disebut aki bangga ibu disebut nini bangga tapi oma tong hayang disebut akina 2 kali ya siga haji ibu bapak pada haji sabaraha kali oke saya hari itu deuleuk mah ya terus we umroh terus we haji tadanga kalaparan
gitu kan ya mata ukur heula lamun urang rek ibadah haji daripada umroh ukur heula tatangga aman teu kan gitu ya tong sampai egois kan gitu nah jadi haji sabaraha kali boleh ya tapi entong Bapak Ibu upami bade ngalaksanakeun ibadah haji sabaraha kali mah ya saya gitu. Tapi omat entong hayang disebut haji 2 kali. Nah, lamun disebut haji 2 kali eta kesanana negatif ya. Dasar haji dolan bujur batur we kan. Nah, ya kan aya dina naon dina sinetron naon tukang bubur naik haji atau tukang haji naik di sini dia diganti sinetron tukang bubur naik haji diganti jadi tukang haji naik bubur. Nah jadi aki-aki ya bapak-bapak disebut aki bangga tapi oma entong hayang disebut aki 2 kali jadi weh dasar sia teh aki-aki kan itu naon aki-aki cemun peot aki-aki nulis tunjuk ya dini peot tong hayang ya weh deui seorang kakek seorang nenek sayang kepada cucunya wajar duit ka punten aya paribasa nya ka incu alabata nya ka baheula mah eta si bapaknya boga anak hiji dambung ngais teh risik budak ieu mau ngomehan komo modal mah ya sugan daek bawa ulin budak ka anak sorangan kukudaan tapi ka incu mah bu banyak aya paribasa nya ka incu alabata nya ka budak ku incu mah eleh atuh ih budak teh incu teh dipopokan keun ku aki kemudian lamun modal diombehan keun ku aki ya anu kitu kemudian ada gede saeutik kukudaan eta incu teh naik anu puluh bangga lantaran ngajak ulin incu ya eta mah wajar Bu seorang kakek nyaah kepada cucunya wajar lantaran turunan darah daging C. Kemudian seorang mertua sayang kepada menantunya wajar. Nah wajar. Nya nah wajar. Nya wajar tuh Ustaz lantaran naon? Kan eta anak urang kawin. Dikawin. Jadi urang teh nyuruh nyaah ka minantu. Aya jelema teh dunya boga minantu teh pagaweana teh moto moal poe ngan moto teh moe tonggong jam 8 isuk-isuk ti jam 7 teh sudah dasar di lapang teh dasar kopi rokok ngobrol jeung batura teh jam 7 sampai jam 8 eta ditonggong ku mitohar teh dina janela ya Allah ya Robbi boga minantu teh pagaweana teh kitu we moto moe tonggong kemudian badami mitoha lalaki jeung mitoha awewe mah urang jual yuk sawah di lembur nah urang jual urang bere modal eta si AA karunya eta ge sarua anak urang minantu teh tuh mitoha nya ka minantu wajar lantaran anak urang gitu. Kemudian seorang penjual sayang kepada pembelinya wajar. Nah, wajar Bu, nah wajar mah no. Kenapa? Tukang jualan nyaah ka nu sok meuli. Tuh, tina bisnis nya kan aya istilah simbiosa mutualistis, saling menguntungkan. Ya, makanya seorang pedagang lamun mere sesuatu eta teh bukan cuma-cuma. Terus teh komo upami lebaran Pak
boborannya wah eta teh sok aya we kue kaleng mah asli tapi baru isi ranginan asli gitu kan ieu mah hatur lumayan kue kaleng diharapna teh amplopnya diisina sabaraha kadang-kadang aya sarungna logon nah gitu kan hatur lumayan kan gitu eta teh bukan cuma-cuma lantaran karumasaan anu jualan teh ya kajasaan ku si bapak eta ku si ibu eta nu saling balanja ngalope komo nu dagang mah tah hadiah coba lamun bapak ibu tara balanja kasih pulan ujuk-ujuk rek Idul Fitri minta THR dibere moal moal ya karena ada istilah bisnis keuntungan jadi mun aya untung daek mere mun eueuh untung naon gitu eta mah wajar Bu. Tapi kata Rasulullah SAW yang akan disimpan di surga itu bukannya hal seperti itu. Akinya ka incu, mitohanya ka minantu, anu dagangnya ka nu meuli eta mah wajar. Tapi kata Rasulullah orang yang sayang, saling menyayangi, saling mengasihi berdasarkan keimanan, ketakwaan, berdasarkan ruh Allah sanajan tidak ada kaitan nasab sanajan dengan bagja gitu mata istilah muncul tadi teh apa tenan dulur jadi batur jadi dulur teh benar gitu saakidah saiman jeung satakwa hadirin iman sidang pangosan yang saya hormati sampai jam berapa ini MC mau direpres dulu? Ya, siap tuh. Tadi perjanjian emutan, jadi abis ngemutan. Ya, sok. Bangga. Oh, pertama Abi? Iya, siap. Oke. Jadi pertanyaannya untuk doorpress. Silakan nanti tunjuk. Apa keuntungan menjalin silaturahmi? Acukan tangan. Cung. Yang apa yang belum belakang, cung. Cung. Bisa kadi heula. Oh, kadi heula Bu. Tadi Bu Aya nu moto abi teh tadi. Moto abi geus kitu ka abinya. video lagi ayah ayah siap di pengawal siapa YouTube-nya ada Pak. Alhamdulillah. Apa keuntungnya silaturahmi Bu? Diluaskan rezekinya dan Ya. dipanjangkan umurnya. Betul. Alhamdulillah berarti ibu teh berhak Bersyukur. dan sanes nurutan. Ditulis Ustaz. Ditulis alhamdulillah. Tapi pami ieu parios tiung baseun teh. Alhamdulillah. Oh, siap bangga. Oh, bener. Siap. Ini kok fotonya kapal api. Siap. Bangga misalnya cing barokah ya. Amin. Mohon alhamdulillah jengkeun Ustaz. Sampai 9:30 ya. Siap. Ya. Ada 13 menit Bu ya. 9:30 ya. Soalnya lamun ngaji dilatih itu sok cilang-cileung gitu kemana we gitu ya. Beda jeung nonton sinetron. Sinetron mah fokus rek sabaraha jam oge kan gitu. Kalau anak ikatan cinta mainnya Bu. Oh. Nah Bu, ini ada pelajaran Bu. Pelajaran yang berharga untuk kita. Ada sebuah cerita yang diabadikan dalam Al-Quran. Cerita ini di dalam Al-Quran disebut kisah. Ya, kisahkeun. Dalam Al-Quran Allah menyatakan pak susil qasasah. Ambillah pelajaran dari kisah-kisah yang diabadikan dalam Al-Quran. Jadi cerita yang diabadikan dalam Al-Quran itu pasti terjadi lagi berulang-ulang. Itu namanya kisah. Beda jeung dongeng. Ari dongeng mah 80% bohong, 10% waduh dongeng. Asik bener harulung tunggu itu. Gitu. Sekitar Ibu. Dongeng mah 80% bohong, 10% waduh siga dongeng sirawing, malin kundang, sangkuriang itu dongeng. Ya. Tapi ini mah kisah.
kisah ini adalah cerita dahulu yang diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Dan cerita ini akan berulang-ulang, bahkan tidak mustahil terjadi kepada kita. Kisah siapa? Yaitu kisah keluarga Nabi Nuh alaihi salam. Tadi contoh Bu, contoh hubungan silaturahmi yang sebenarnya. Ibu apal tahu cerita Nabi Nuh? Sebagian besar mudah-mudahan tahu. Nabi Nuh itu diperintah oleh Allah ya untuk membuat sebuah perahu. Perahu eta teh tujuanna naon? Untuk menyelamatkan keluarga Nabi Nuh dan umat Nabi Nuh. Sebelum dilanjutkan, siapa yang tahu umur Nabi Nuh? Nabi Nuh itu umurnya sekitar 950 tahun. Ya. Beliau itu berdakwah kepada keluarganya, kepada umatnya itu melebihi Indonesia dijajah ke Belanda. Hari Indonesia dijajah ke Belanda seberapa abad? 350 tahun, 3,5 abad. Kabayang Bu, kurang keumuran tuh. Nabi Nuh, beliau berdakwah kepada keluarganya, beliau berdakwah kepada umatnya itu 375 tahun. Kabayang Bu, gila nanya gitu. Urang mah kakara dakwah saminggu oge sarang. Ya, ieu mah Nabi Nuh 375 tahun. Tapi sejarah mencatat umat dan keluarga Nabi Nuh yang ikut kepada Nabi Nuh itu hanya saparahuan. Ini memberikan pelajaran kepada kita semua. Yang namanya dakwah itu bukan dinilai dari jumlah besar dan kecilnya. Ya bisi we nya aya jelema teh tuh dakwah mah kudu dikasih anu. Ya, loba pengikutna. Matak jamaahna oge ngajina teh pabelaan. Lantaran usad anu pabelaan nubuh. Pabelaan panghareupna. Geus ngaji hayang dipoto babarengan lantaran jeung ustad kondang. Beda anu ngajina ustad kandang mah. Ya. Padahal nya masjid gigireun. Naon tawa ka imah urang, dambung datang ka masjid gitu kan. Ustad eta deui lah gitu. Si kukut. Makanya di sini Pak punten ka ustad kandang entong pesimis. Dakwah terus, ya dakwah terus. Beda tiluan, beda limaan, dakwah terus. Lihat Nabi Nuh alaihi salam. Nah, Nabi Nuh membuat satu perahu. Tujuannya itu untuk menyelamatkan keluarga dan umat Nabi Nuh. Tos beres Pak, Bu, perahu eta datang banjir bah ku Allah. Eta keluarga Nabi Nuh naik menyelamatkan diri. Kemudian umat Nabi Nuh naik. Tapi budakna si Kan'an Bu, apa budak Nabi Nuh si Kan'an? Kan'an Apa ngaran? Ya apal ngaran teu apal beuleuh. Eta si Kan'an dilelepkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah subhanallah. Eta si Kan'an tenggelam Bu di depan mata Nabi Nuh alaihi salam seorang bapak. Cik saha anu tega ningali budak dilelepkeun paindeun soca bapana. Cik mun bapak posisi ga Nabi Nuh bakal sedih teu? Ari bapak salamat anu jadi anak cilaka. Kabeh oge bakal ngarasakeun sedih, termasuk Nabi Nuh. Nabi Nuh itu menyadari anakna teh super bedegong. Pang bedegongna di zaman eta nyata si Kan'an anakna kan gitu. Jegerna cek urang mah gitu. Itu pangsiun di jaga deh. Ya, pakai preman, non? Preman pangsiun. Ieu mah jeger itu pangsiun. Maka ketika eta Nabi Nuh dalam perahu, kemudian anakna dilenapan si Kan'an, eta Nabi Nuh ngajerit ka Allah. Ngajerit ke abi upami ngaca ayat eta Bu, muringkak bulu naon? Asli, bulu penuh. Gitu kan? Duka ibu-ibu bapak meringkak. Eta Nabi Nuh ka Allah qala rabbi innabni min ahli, kata Nabi Nuh,
wahai Tuhanku, dia itu anak. Wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Kan janji anjeun teh leres cek bahasa urang. Janji engkau itu betul akan terjadi. Wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Moal nyalahan janji anjeun teh. Nah, eta anak kaula malah dilelepkeun kan. Abi tadi pi orang ngadamel parahu teh. Tujuanna jang nyalametkeun saha? Keluarga teh asa ya istri, budak, incul bener kan gitu. Tapi nah, nu jadi budak cilaka. Berarti anjeun teh salah mencek bahasa urang mah kitu. Nabi Nuh protes ka Allah wajar kan? Lantaran hayang ngabela budak bu. Sakuma budak bedugong, sakuma budak badeur. Tapi nu jadi kolot mah nya ahli kan gitu nya. Terus bu asa didukung. Ya, aja rempe sarade gitu. Eta Nabi Nuh nalika kitu Allah menjawab dengan tegas. Qala ya Nuh, wahai Nuh, innahu laisa min ahli. Wahai Nuh, si Kanan itu bukan keluarga kamu. Naudzubillahi min dzalik. Eta Allah ngajawab cerita Nabi Nuh menyatakan bahwasanya si Kanan itu bukan keluarga kamu. Si Kanan itu bukan turunan kamu. Kenapa Allah menyatakan seperti ini? Ada alasannya. Kata Allah, wa innahu amalun ghairu sholihin, kata Allah. Karena dia tidak beramal soleh, tidak seperti bapaknya. Naudzubillahi min dzalik. Makanya kata saya, ieu teh carita lain dongeng. Ari dongeng mah tadi naon? 80% bohong, 10% waduh. Ari imat cerita akan berulang-ulang, bahkan akan terjadi kepada kita kalau kita tidak menjaga. Kan aing jelema teh Pak, punten bapana rajin adan, terus katalah we tukang adan, tapi buktina anakna aredan aya kita. Terus Bu, bapana haji geus 5 kali, indungna umrohna geus 7 kali, tapi anak nah bandar judi, ya bandar narkoba. Naudzubillahi min dzalik. Itulah keluarga, contoh keluarga yang jauh gitu kan dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita orang tua tetap harus terus berdakwah, membimbing dan mengarahkan anak kita. Kalau kita tidak mau nanti kita pertanggungjawaban nanti di akhir. Makanya dengan cerita tadi jadikan pelajaran untuk kita semua sebagai penutup. Oke, kata Allah, kalau kalian mempererat silaturahmi berdasarkan keimanan dan ketakwaan, insya Allah tujuannya kalian akan nanti dikumpulkan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Tapi dengan satu catatan, kalian satu visi dan satu misi. Quran surat At-Tur ayat 21. Wallazina amanu wa atba'ahum dzurriyyatuhum biimanin. Kata Allah, fa'alhaqnahum dzurriyyatahum. Orang-orang yang beriman dan mereka akan diikuti dengan keturunan-keturunan mereka yang beriman pula. Dan nanti pasti aku, kata Allah, akan mempertemukan mereka, orang tua dengan anaknya, anaknya dengan orang tuanya, dengan keluarganya di surganya Allah. Kata Allah, aku berjanji akan mempertemukan kalian, tapi dengan catatan, dengan satu syarat, harus satu visi dan satu misi, sama tujuan, yaitu beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Pak punten lamun erek sosorehan teh tong sosorangan. Ya, Bapak rek ngaji sok budut pamajikan urang. Kemudian anak urang dulu cuk ngilu ngaji. Ya, lantaran Bapak teh hayang buat keluarga teh kumpul ke di surgana Allah. Entong sampai pengajian di warung kadang-kadang pengajian teh perwakilannya Bapak deh juga. Ibu mah pada nonton ya di dia. Kata apa? Ibuna ke pengajian salakina cicing nggak nonton Persib misalnya kan gitu kan. Ya gitu. Ya abi bukan di dia mah. Tapi lamun ka kondangan hayang bareng gitu teh. Hayang bareng make batik mama papa. Ya, mama papa lantaran kondangan nanti pusdai. Ya, nasional lo baju lama sion papencar teh kan gitu. Tapi kalau ngaji mah cukup wes perwakilan. Jangan seperti itu.
ningali budak wong adan subuh henteu udang wae kan itu bapak nama rajin ka masjid adan salat subuh pas balik budak masih kene geus dewasa masih kene ngaguhar pamajikan masih kene sare kumaha saroleh kan urang geus apal Bu hadisna ketika adan subuh berkumandang kata Rasulullah dan ada orang yang belum bangun ketika adan subuh Rasul menyatakan fa inna syaitana yabulu ala udunaihi maka sesungguhnya setan sedang mengincingi kedua telinganya tuh Bu cacakan adan subuh teu budang saur Rasulullah eta teh setan keur ngiihan ceulikna berarti lamun kaberangan eta teh keur di podolan gitu nya ya cacakan keur adan subuh teu budang kan gitu kamu mau kaberangan di kumaha bisa kan teh di podolan jadi mempot loh lamun bapak ibu nyaah menjadi putra nyaah jadi incu sok babarangan nyeun amal soleh insyaallah itu salah satu akan memperkuat tali silaturahmi. Itu saja Bu Pak yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada nilai manfaat untuk kita semua. Mohon maaf apabila ada kekurangan, ada kesalahan. Paham Ibu ya? Bu paham? Ya, nah paham? Nah tengarti tong diondang deui. Ya, bios tong diondang deui kan gitu ya. Eta. Jadi catatan tujuan silaturahmi itu adalah apa? Mempererat tali hubungan silaturahmi dengan dasar keimanan dan ketakwaan. MC bade ditutup atau napi bade door press deui? Hiji deui door press. Nah, silakan. Saya akan menutup diri untuk belakang jangan ngacung ya Bu. Ya, anu payun tuh. Itu ibu-ibu anu senyum-senyum bae teh lah. Ngacung Bu. Siap. Silakan Ustaz, nanti yang depan silakan yang dituju silakan untuk ke depan ada satu door prize. Silakan bawa bapak ibu juga ya. Silakan Pak Ustaz. Nah, Bu, tadi saya menceritakan tentang keluarga Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh itu punya anak yang super bedogong Bu ya. Cung, masih ingat siapa namanya? Cung, oh Pak Haji silakan. Siapa Pak? Sini Pak. Maju dulu Pak, maju. Simpel we nanya-nanya. Ini kancang. Nah, ya. Siapa Pak? Arin. Ya, Namanya Kang An. wis Kanan betul. Betul Pak Kanan betul. Betul Kanan betul. Betul. Kanan bin Arif. Betul. Ya, benar. Siap. 1, 2. Sip, nuhun ya Pak, cing manfaat cing barokah. Alhamdulillah hatur nuhun. Sekali daripada sahaturkeun nuhun kana perhatosana lain perhatosana kan ya. Perhatosana mugia cing jantan ilmu anu manfaat ka urang sadaya, khususnya ka pribadi Bu nya entah leuwih urang nyaangan ka batur tapi urang poek sorangan. Ilmu mah kudu diamalkeun lain dan diapalkan. Sekali lagi ilmu itu harus diamalkan bukan diapalkan. Ya, lamun kurang targetna ilmu kudu diapalkan, suatu saat orang bakal siga doa tadi naon? Doa junub. Ya, itu lantaran dipraktekkan gitu. Padahal incu geus tilu. Ya. Aku qauli hadza wa astaghfirullakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.